Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Happen. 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 Pósthús. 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 Trubla. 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 Trust. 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 Hækkaði. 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 Allavega. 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 Mæta. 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 Hamar. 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 Hiti. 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 Taka eftir. Taka eftir. Happen. Happen. Pósthús. Pósthús. Trubla. Trubla. Trust. Trust. Hækkaði. Hækkaði. Allavega. Allavega. Mæta. Mæta. Hamar. Hamar. Hiti. Hiti. Segja. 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 Bráð. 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 Bílskur. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Uppáhalds.
Uppáhalds. Vel. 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 Vitlaus. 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 Augljóslega. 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 Varlega. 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 Sova. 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 Hæð. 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 Segja. Segja. Bráð. Bráð. Bílskúr. Bílskúr. Uppáhalds. Uppáhalds. Vel. Vel. Vitlaus. Vitlaus. Augljóslega. Augljóslega. Varlega. Varlega. Sofa. Sofa. Hæð. Hæð. Stykki. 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 Sjönda. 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 Finna. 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 Strand. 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 Neita. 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 Svæði. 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 Útskrifast. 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 Umönnun. Umönnun.
Umönnun. Umönnun. Lána. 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 Ræðu. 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 Stykki. Stykki. Sjönda. Sjönda. Finna. Finna. Strand. Strand. Neita. Neita. Svæði. Svæði. Útskrifast. Útskrifast. Umönnun. Umönnun. Lána. Lána. Ræðu. Ræðu. Hefðbundin. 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 Stærð. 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 Sapna. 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 Nagli. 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 Kola. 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 Neta. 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 Fingur. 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 Sammála. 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 Leiva. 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 Inngangur. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Stærð. Stærð. Safna.
Sapna. Nagli. Nagli. Kóla. Kóla. Netta. Netta. Fingur. Fingur. Sammála. Sammála. Leifa. Leifa. Inngangur. Inngangur. Fagna. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Ríkur. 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 Bitur. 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 Gæti. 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 Standa. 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 Kenna. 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 Dugleir. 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 Örlítið. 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 Kynna. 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 Fagna. Fagna. Búa til. Búa til. Ríkur. Ríkur. Bitur. Bitur. Gæti. Gæti. Standa. Standa. Kenna. Kenna. Duglegir. Duglegir. Örlítið. Örlítið. Kynna. Kynna.
Matvöruverslun. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Körfubolti. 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 Skref. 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 Kæru. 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 Manneskja. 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 Greiði. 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 Tár. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Segull. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Annað hvort. Annað hvort. Körfubolti. Körfubolti. Skref. Skref. Kæru. Kæru. Manneskja. Manneskja. Greiði. Greiði. Tár. Tár. Flýttu þér. Flýttu þér. Segull. Segull. Feimin. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Fær. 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 Kínverska. Kínverska. Kínverska.
Kínverska. Fjórðungur. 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 Þjóta. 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 Friður. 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 Sprunga. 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 Almennt. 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 Leigubíl. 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 Feimin. Feimin. Í gegnum. Í gegnum. Fær. Fær. Kínverska. Kínverska. Fjórðungur. Fjórðungur. Þjóta. Þjóta. Friður. Friður. Sprunga. Sprunga. Almennt. Almennt. Leigubíl. Leigubíl. Rúlla. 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 Verkfall. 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 Hnerra. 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 Kalla. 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 Kraftaverk. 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 Afrita. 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 Vandræðalegur. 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 Við.
Bith. Bith. Grass. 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 Svo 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 Rulla Rulla Verkfall Verkfall Nerra. Nerra. Kalla. Kalla. Kraftoverk. Kraftoverk. Afrita. Afrita. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Bið. Bið. Gras. Gras. Svo. Svo. Brjóta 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 Má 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 skifta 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 þyrla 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 Hlusta. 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 Björt. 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 Engin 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 Flucht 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 par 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 ímsar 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 Brjóta. Brjóta. Má. Má. Skipta.
Skifta. Þyrla. Þyrla. Hlusta. Hlusta. Björt. Björt. Engin. Engin. Flucht. Flucht. Par. Par. Ímsar. Ímsar. Himinn. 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 Bara. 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 Dýrmætur. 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 Hver. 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 Mun. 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 Búast. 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 Verð. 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 Tvöfalt. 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 Munur. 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 Hringur. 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 Himinn. Himinn. Bara. Bara. Dýrmætur. Dýrmætur. Hver. Hver. Mun. Mun. Búast. Búast. Verð. Verð. Tvöfalt. Tvöfalt. Munur. Munur. Hringur. Hringur.
Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Súkkulaði. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Innihalda. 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 Vandræði. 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 Fylgja. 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 Saltur. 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 Heyra. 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 Frumskógur. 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 Gleyma. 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 Á meðan. Á meðan. Súkkulaði. Súkkulaði. Í kring. Í kring. Innihalda. Innihalda. Vandræði. Vandræði. Fylgja. Fylgja. Saltur. Saltur. Heyra. Heyra. Frumskógur. Frumskógur. Gleyma. Gleyma. Hreyfing. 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 Viðgerð. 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 Sleppa. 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 Mæla. Mæla. Mæla.
Mæla. Velja. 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 Þvottahús. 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 Daglega. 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 Takmörk. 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 Kvarta. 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 Jafnvel. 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 Hreyfing. Hreyfing. Viðgerð. Viðgerð. Sleppa. Sleppa. Mæla. Mæla. Velja. Velja. Þvottahús. Þvottahús. Daglega. Daglega. Takmörk. Takmörk. Kvarta. Kvarta. Jafnvel. Jafnvel. Verða. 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 Súr. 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 Hósti. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Skák. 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 Meðal. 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 Tölva. Tölva.
Tölva. Tölva. Án. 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 Draga. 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 Verða. Verða. Súr. Súr. Hósti. Hósti. Hvers vegna? Hvers vegna? Skák. Skák. Meðal. Meðal. Tölva. Tölva. Án. Án. Draga. Draga. Sjúkrabíll. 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 Lengra. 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 Nágranni. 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 Sitja. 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 Kettlingur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Kúla. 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 Opinber. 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 Klárt. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Lengra. Lengra. Nágranni.
Nágranni. Sitja. Sitja. Kettlingur. Kettlingur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Taka þátt. Taka þátt. Kúla. Kúla. Opinber. Opinber. Klárt. Klárt. Bilun. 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 Sap. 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 Öðruvísi. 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 Ævintýri. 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 Sulta. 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 Vekkur. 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 Kartöflu. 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 Gróft. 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 Þjófur. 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 Bilun. Bilun. Sap. Sap. Öðruvísi. Öðruvísi. Ævintýri. Ævintýri. Sulta. Sulta. Vekkur. Vekkur. Kartöflu. Kartöflu. Gróft. Gróft. Þjófur. Þjófur.
Gönguferðir. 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 Keppninni. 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 Peninga. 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 Pita. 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 Dagblað. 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 Venja. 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 Tungu. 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 Ennþá. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Latur. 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 Gönguferðir. Gönguferðir. Keppninni. Keppninni. Peninga. Peninga. Bíta. Bíta. Dagblað. Dagblað. Venja. Venja. Tungu. Tungu. Ennþá. Ennþá. Einu sinni. Einu sinni. Latur. Latur. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Sigurvegari. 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 Líka. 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 Biomint. Biomint. Biomint.
Bíómynd. Festa. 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 Kolkrabba. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Hunsa. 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 Þakka. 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 Undarlegt. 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 Skiptast á. Skiptast á. Sigurvegari. Sigurvegari. Líka. Líka. Bíómynd. Bíómynd. Festa. Festa. Kolkrabba. Kolkrabba. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Hunsa. Hunsa. Þakka. Þakka. Undarlegt. Undarlegt. Jól. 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 Fá. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Annar. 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 Markaður. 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 Bæði. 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 Lífið. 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 Ungur. Ungur.
Ungur. Ungur. Eyja. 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 Skjóta. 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 Jól. Jól. Fá. Fá. Við hliðin á. Við hliðin á. Annar. Annar. Markaður. Markaður. Bæði. Bæði. Lífið. Lífið. Ungur. Ungur. Eyja. Eyja. Skjóta. Skjóta. Eyða. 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 Haf. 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 Diskur. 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 Sætur. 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 Teikna. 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 Ellefta. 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 Stemma. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Vinsæll. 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 Eyða. Eyða. Haf. Haf. Diskur.
Fiskur. Sætur. Sætur. Teikna. Teikna. Ellefta. Ellefta. Stemma. Stemma. Koma inn. Koma inn. Vinsæll. Vinsæll. Hált. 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 Bekknum. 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 Mars. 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 Höfuðverkur. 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 Háskóli. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Rík. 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 Fljótur. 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 Ódýr. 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 Erlendum. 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 Hált. Hált. Bekknum. Bekknum. Mars. Mars. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Háskóli. Háskóli. Hér að framan. Hér að framan. Rík. Rík. Fljótur. Fljótur. Ódýr. Ódýr. Erlendum. Erlendum.
Vinkjartlegur. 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 Hrópa. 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 Pakki. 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 Málmur. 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 Herra. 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 Vilt. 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 Gefa. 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 Sundl. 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 Eiga. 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 Sjötta. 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 Vinkjartlegur. Vinkjartlegur. Hrópa. Hrópa. Pakki. Pakki. Málmur. Málmur. Herra. Herra. Vilt. Vilt. Gefa. Gefa. Sundl. Sundl. Eiga. Eiga. Sjötta. Sjötta. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Einhver. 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 Taka. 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 Rúm. Rúm. Rúm.
Rum. Tilhera. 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 Mynd. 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 Reiðufé. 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 Hræðinlegt. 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 Klóra. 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 Annað. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Einhver. Einhver. Taka. Taka. Rúm. Rúm. Tilheyra. Tilheyra. Mynd. Mynd. Reiðufé. Reiðufé. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Klóra. Klóra. Annað. Annað. Slys. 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 Nútíma. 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 Klæðast. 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 Þótt. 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 Kjósa. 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 Krakki. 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 Undirrita. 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 Hvar. Hvar.
Hvar. Hvar. Sem. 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 Rétt. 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 Slys. Slys. Nútíma. Nútíma. Klæðast. Klæðast. Þótt. Þótt. Kjósa. Kjósa. Krakki. Krakki. Undirrita. Undirrita. Hvar. Hvar. Sem. Sem. Rétt. Rétt. Tannkrem. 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 Blokk. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Blása. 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 Fella. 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 Annar. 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 Knúsa. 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 Bath. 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 Fjara. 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 Þjóna. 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 Tannkrem. Tannkrem. Blokk. Blokk. Enka aðila.
Enka aðila. Blása. Blása. Fela. Fela. Annar. Annar. Knúsa. Knúsa. Bað. Bað. Fjara. Fjara. Þjóna. Þjóna. Síðan. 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 Könguló. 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 Veltu. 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 Leikhús. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sixalkalina. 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 Hátt. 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 Ljúfengur. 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 Síðan. Síðan. Könguló. Könguló. Veltu. Veltu. Leikhús. Leikhús. Á milli. Á milli. Æfa sig. Æfa sig. Nú þegar. Nú þegar. Sixalkalína. Sixalkalína. Hátt. Hátt. Ljúfengur. Ljúfengur.
Hljóður. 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 Efni. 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 Mikill. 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 Sirkus. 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 Ekkert. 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 Sjúkrahús. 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 Ýta. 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 Úlfur. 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 Fyrirtæki. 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 Byggja. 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 Hljóður. Hljóður. Efni. Efni. Mikill. Mikill. Sirkus. Sirkus. Ekkert. Ekkert. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Ýta. Ýta. Úlfur. Úlfur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Byggja. Byggja. Flýja. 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 Olusk. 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 Flytja. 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 Sársauki. Sársauki. Sársauki.
Sársauki. Sölu. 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 Frí. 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 Starf. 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 Neitt. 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 Fyrirgefa. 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 Leiðilegur. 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 Flýja. Flýja. Ósk. Ósk. Flytja. Flytja. Sársauki. Sársauki. Sölu. Sölu. Frí. Frí. Starf. Starf. Neitt. Neitt. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Leiðilegur. Leiðilegur. Magaverkur. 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 Nema. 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 Heiðarlegur. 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 Skipstjóri. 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 Lif. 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 Flugmaður. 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 Þetta. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð.
Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Uppskeru. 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 Sína. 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 Magaverkur. Magaverkur. Nema. Nema. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Skipstjóri. Skipstjóri. Lif. Lif. Flugmaður. Flugmaður. Þetta. Þetta. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Uppskeru. Uppskeru. Sína. Sína. Afhýða. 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 Alveg. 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 Tannpína. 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 Fjórða. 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 Hugsa. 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 En. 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 Engill. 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 Skilja. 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 Öld. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Afhýða. Afhýða. Alveg. Alveg. Tannpína.
Tannpína. Fjórða. Fjórða. Hugsa. Hugsa. En. En. Engill. Engill. Skilja. Skilja. Öld. Öld. Ruggla saman. Ruggla saman. Gott. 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 Fullkomin. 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 Sviði. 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 Met. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Tjörn. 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 Nothæft. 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 Skríða. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Gott. Gott. Fullkomin. Fullkomin. Sviði. Sviði. Met. Met. Á bak við. Á bak við. Tjörn. Tjörn. Nothæft. Nothæft. Skríða. Skríða. Kveikja á. Kveikja á. Gatt. Gatt.
Fortíð. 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 Heimskur. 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 Mikilvægt. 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 Tjá. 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 Snjallt. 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 Verður. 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 Gjöf. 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 Útsýni. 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 Hugrekki. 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 Áhugamál. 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 Fortíð. Fortíð. Heimskur. Heimskur. Mikilvægt. Mikilvægt. Tjá. Tjá. Snjallt. Snjallt. Verður. Verður. Gjöf. Gjöf. Útsýni. Útsýni. Hugrekki. Hugrekki. Áhugamál. Áhugamál. Vaxa. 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 Krukku. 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 Stöð. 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 Lím. Lím. Lím.
Lím. Jarðvegur. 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 Tegund. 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 No. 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 Corona. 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 Passa. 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 Orðabók. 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 Vaxa. Vaxa. Krukku. Krukku. Stöð. Stöð. Lím. Lím. Jarðvegur. Jarðvegur. Tegund. Tegund. Nó. Nó. Kóróna. Kóróna. Passa. Passa. Orðabók. Orðabók. Ferðast. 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 Poka. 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 Reyður. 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 Fyrst. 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 Nefna. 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 Setning. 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 Alltaf. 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 Tungumál. Tungumál.
Tungumál. Tungumál. Hillu. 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 Löngun. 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 Ferðast. Ferðast. Póka. Póka. Reiður. Reiður. Fyrst. Fyrst. Nefna. Nefna. Setning. Setning. Alltaf. Alltaf. Tungumál. Tungumál. Hillu. Hillu. Löngun. Löngun. Virðingu. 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 Veit. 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 Risaeðla. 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 Eitthvað. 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 Þeirra. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Stutt. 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 Ljóð. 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 Andstæða. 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 Skína. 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 Virðingu. Virðingu. Veit. Veit. Risaeðla.
Risaela. Eitthvað. Eitthvað. Þeirra. Þeirra. Hver sem er. Hver sem er. Stutt. Stutt. Ljóð. Ljóð. Andstæða. Andstæða. Skína. Skína. Hönnuður. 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 Fyrirgefningu. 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 Sópa. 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 Hávar. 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 Venjulega. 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 Þorp. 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 Láta. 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 Orsök. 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 Teiknimynd. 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 Vista. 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 Hönnuður. Hönnuður. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Sópa. Sópa. Hávar. Hávar. Venjulega. Venjulega. Þorp. Þorp. Láta. Láta. Orsök. Orsök. Teiknimynd. Teiknimynd. Vista. Vista.
Vatnið. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Útskýra. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Mikið. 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 Miðja. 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 Augnablik. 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 Tónalegur. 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 Ótti. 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 Úti. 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 Vatnið. Vatnið. Halda áfram. Halda áfram. Útskýra. Útskýra. Vegna þess að. Vegna þess að. Mikið. Mikið. Miðja. Miðja. Augnablik. Augnablik. Tónalegur. Tónalegur. Ótti. Ótti. Úti. Úti. Röð. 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 Aðeins. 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 Bænum. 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 Vísindi. Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Bekk. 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 Japanska. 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 Viss. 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 Myrkur. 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 Túnfiskur. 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 Lína. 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 Röð. Röð. Aðeins. Aðeins. Bænum. Bænum. Vísindi. Vísindi. Bekk. Bekk. Japanska. Japanska. Viss. Viss. Myrkur. Myrkur. Túnfiskur. Túnfiskur. Lína. Lína. Inni. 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 Gott. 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 Framboð. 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 Hækka. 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 Sveifla. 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 Vinsamlegast. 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 Fljótlega. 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 Saga. Saga.
Saga. Saga. Höndla. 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 Hættulegt. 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 Inni. Inni. Gott. Gott. Framboð. Framboð. Hækka. Hækka. Sveifla. Sveifla. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Fljótlega. Fljótlega. Saga. Saga. Höndla. Höndla. Hættulegt. Hættulegt. Erfitt. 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 Sólríka. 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 Blóð. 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 Lesa. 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 Áhorfendur. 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 Vondur. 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 Íkorna. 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 Áætlun. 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 Fylla. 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 Hrættur. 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 Erfitt. Erfitt. Sólríka. Sólríka. Blóð.
Blóð. Lesa. Lesa. Áhorfendur. Áhorfendur. Vondur. Vondur. Íkorna. Íkorna. Áætlun. Áætlun. Fylla. Fylla. Hrættur. Hrættur. Rólegur. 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 Betra. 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 Verkfræðingur. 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 Heimurinn. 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 Giftast. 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 Byrðast. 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 Vinna. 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 Svangur. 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 Fjársjóður. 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 Bíddu. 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 Rólegur. Rólegur. Betra. Betra. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Heimurinn. Heimurinn. Giftast. Giftast. Byrðast. Byrðast. Vinna. Vinna. Svangur. Svangur. Fjársjóður. Fjársjóður. Bíddu. Bíddu.
Strax. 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 Þreyttur. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Deila. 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 Aldrei. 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 Vakandi. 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 Baðherbergi. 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 Kastala. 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 Grínisti. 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 Strax. Strax. Þreyttur. Þreyttur. Koma með. Koma með. Deila. Deila. Aldrei. Aldrei. Vakandi. Vakandi. Baðherbergi. Baðherbergi. Kastala. Kastala. Grínisti. Grínisti. Skáp. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Rífast. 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 Ferð. Ferð. Ferð.
Ferð. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Einmana. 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 Nemandi. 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 Telja. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Borð. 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 Skáp. Skáp. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Rífast. Rífast. Ferð. Ferð. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Einmana. Einmana. Nemandi. Nemandi. Telja. Telja. Breiða út. Breiða út. Borð. Borð. Hellir. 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 Reglíf. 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 Binda. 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 Hvað? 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 Vasaklútur. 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 Kasta. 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 Lau. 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 Þungur. Þungur.
Þungur. Þungur. Nokkrir. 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 Slétt. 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 Hellir. Hellir. Reglíf. Reglíf. Binda. Binda. Hvað? Hvað? Vasaklútur. Vasaklútur. Kasta. Kasta. Lá. Lá. Þungur. Þungur. Nokkrir. Nokkrir. Slétt. Slétt. F. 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 Aftur. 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 Alvöru. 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 Höfuðborg. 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 Halda. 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 Frægur. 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 Móta. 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 Mest. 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 Ungfrú. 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 Skál. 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 F. F. Aftur. Aftur. Alvöru.
Alvöru. Höfuðborg. Höfuðborg. Halda. Halda. Frægur. Frægur. Móta. Móta. Mest. Mest. Ungfrú. Ungfrú. Skál. Skál. Klifra. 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 Hvers. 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 Áhugavert. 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 Sandur. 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 Eldhús. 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 Hugur. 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 Snyrtilegur. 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 Greiða. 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 Hata. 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 Endurheimta. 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 Klifra. Klifra. Hvers. Hvers. Áhugavert. Áhugavert. Sandur. Sandur. Eldhús. Eldhús. Hugur. Hugur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Greiða. Greiða. Hata. Hata. Endurheimta. Endurheimta.
Foreldrar. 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 Áttunda. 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 Tvisvar. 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 Franska. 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 Trúa. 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 Saman. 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 Þægilegt. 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 Dauður. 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 Undra. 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 Læsa. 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 Foreldrar. Foreldrar. Áttunda. Áttunda. Tvisvar. Tvisvar. Franska. Franska. Trúa. Trúa. Saman. Saman. Þægilegt. Þægilegt. Dauður. Dauður. Undra. Undra. Læsa. Læsa. Oft. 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 Slæmt. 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 Sigla. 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 Markmið. Markmið. Markmið.
Markmið. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Olja. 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 Dagsetning. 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 Þörf. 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 Meiða. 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 Öðlast. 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 Oft. Oft. Slæmt. Slæmt. Sigla. Sigla. Markmið. Markmið. Í uppnámi. Í uppnámi. Olja. Olja. Dagsetning. Dagsetning. Þörf. Þörf. Meiða. Meiða. Öðlast. Öðlast.